Alume Minglawashin. Audiobook for everyone YouTube channel ni pritat mya alon go pyan le lu ju su ba le shin. Chikin ya de tomorrow ye pritat de atwa ni sin ni dai ma salan kaung mya swa go ta ni ta myo myo ya aun tin set lo pe ni ba ri. Let alone ma su yin tomorrow ye pritat de atwa sa yi sia min tain kha yee ta tha de sa blin hne maung ni mye shu mo pyan dait ban su de atan thwa song taw salan kaung da bauk tin set lo pe ni da phit ba ri.Dini malay edi zalan ye asak go taman tinsa toa ma phit par shin. Tinsa mu o msa tinke ma, tomorrow ye channel go, like and subscribe li lo pe bo tong su jama ri. Ate ete to zalan ni tin nai ti shi zi nai mo atrat o, bina ka nuti ve li ta chan ni ta pi ba shin. Jizu ti ma ri, sa ti ma ro me shin. Miu wa jo mo di ta ma, do mi ye gan na pu bo ma di ta re miu ji ta miu di shi de. Ari miu ji ye bhi ma, do go su bi ami shi de.Chong it to Kuha. Do me a dwindle see winne. Are me yet a so my? Do go chong it, do me so ya as yama. See God, they made all yazi de yashi day. Are yama go ye gar can jet it, chan ye to chanley she day? Eddie chanji de ma. Nata jo a meme ji lay she day. Are jo a meme ji ha. Jo nine ye nasa conalongo sight tongue ye. So low tartin pit day. Are ye keep bidu gassi aro ye a call up ye.Go in, pale, ain't ye pity? A mogo, ojo, moody. Adi, ain't you? Town nea nasa legu ne. Narola san go ye ne. Mana go naima. Ancient pitu, umilin, go rai. A car, dray, let the ma go upin. Satin, solo de lu suri. Adi, ain't ye a naupama. Music, pian down, danya, go gan shide. Adi, ain't ye ne, adi, changi ha. Go gan any, suwe tata gedo shide.Chan ye a jay own ha go ega she de. Join jima a don't beauty, join jiri ha. Nasa conalon pibido. But in bow bow ha go bow she de suri. A kang o go gan diti poetare lo suri. So lo de kuni hale. Bong lay go gan and jari. La halem yama go la pite. Shema la zan go ye diti ma pite. Adi chan ye a dreamaga. A ye awa da gowne a benui. Pina lay ye she lady. Adi chan a dreama.Omi mong kona sa na bin shi de lu su de. Bine bin mong na sa kona bin shi de lu le su de. Ti ho bin sa shi bin shi de lu su de. A cho a pin su ya to. Eri chan ji ne jung e me me ji ha. Go gana ni ne pwe zi ta de lu su nai ne. Eri chan ne e ni ye bain shi ha le. U me luin lu su ra zang. Go gana min pi de. U me luin ye san ni ha. Ma ji ji lu su de. Da zang la gong ye ami di le. Go gana min pi ni bian ne.Arago a swep you be, a miatu naga, Eddie Chen you, no we Chen you look call jari. Laga umi luha, sisia di da upiadi, a ye di do lunarigo, do ye chen e she, ye say pin down a sama cotta bido, sheshi se guta bide, a poor a castle we madame, luna miama dana in the loud ludan on we go be, lakan shari, call you tado lunarida maga, luna sauni over a kame tamin tride.Tame Hilia Riole, go rain see where you go rain chep your day. Lagan see chet tire ma, I count out, loo my say do so day. Gata glego, you so you see chet charter day. Eddie gataya a day bago, since I did a kama sui. Aloha no in piani piani. Ubama api, a yang so do a dreha. Deningan we nature who dreta in piadi. Deningan we ha to that api in chowne she day.Shahuma juta apian sanane shide. Adi naku bao no, nasakun yare. Dajau no wime pide. Toa du kong tau sudo adwego sinza yinle. Kong sudo danila I juta ma, sanga yare. Tau sudo tauja I juta ma, nasate pide. Bong lai do, donza chow yare. Dajau no wime yabiane. Luna da ugo siku yama. Goya pido nima. Sipa lede lu lagonga tamade. Lagonsia ume luiha.See Kuyama Gonya go twin jeji tone. Gonya Hale Gondi Danila Pietazao. Juta Sanga Yare. Shuama Yahoo Pietazao. Juta Sani Yare. Naku Bono. Nasako Yatapi. No winji de lu subiani. Elisiazi Hatu Pio Satare Sirigo. Bidi Akamali. See Golo Sashilo. Nasakonalon Satapi. Bita me pity. Dutama Gudazare Lunariha.Do ye season tatin, yet da de ma tin down, piokin chanta jati tin pity. Adi chamas ye webo a dwell account. See adi kay doabo a dwell account.
A mo ma pa de mien lae klei ta si ko a thong phyu tat de. A ri mien lae ma pi swe de mien ye a yang ha a phyu yang phit de. Mien ye a mi ha tain ko so pi do phit de. A ri mien a mi di le na win min phit ni bian ne. Nya a kha ri ma a ri jwon aim me ji ma aung lin dami ji ri thon tha tat da chaung thain thain lin yue ni le de. A ri ywa ma a ri aim ha a mien song phit de. Ywa tu ywa da ri ha tho sia ji a Lonzoa Lisa Yu Chicken Jaya, Damia Dian Jansi de Luzo Damiaruha, Majansi Wome Shita Lady, Topian Dawa, Toluzo Damiaruye Midazune, Swim Yu Rigo Lagong, Eddie Damia Luzuru Gorango Lagong, Siatia Sikuta Bebu Diti Pite, Dadao, Luzo Damiaru Hale, Eddie Siati Umilwingo, Jesu Shelo, Dama Jagone, Adi Ajang Najang Jow, Eddie Siati Engo, ตะโคตะหมะรี่หาเมษ้องเมมะโทวงจาวูโทเสียจี้เอ่ยม้าขวยตะไซดัสสะตะลงชีเดมะจามะจาซัดทุ่ดิพ่นเนยวาดูยวาดารี่หาเอรี่ซัดทุ่ดิโกนวินชันจี้อะต้วนโตวินยอกขาน้าถองลิชีจากงเนอะรี่อะคาမျိုးมาเสียจี้เยกะดอมัจจี้จี้หาซัดทุ่ลาหวยน้าถองจาตูรี่โกชินวีจันละพัดตุ่ตุ่เนต่ายจ้วยลิเดญีเนตออะคามาเลเสียจี้โกไรทะเมนี่จ้อหวยดัสสะปริตตะโกจ้วยมวยลิชีเดอะรี่ยวามาตะจี้ชีเด တကြီးရဲ့အမိမှာဥတာကရဖြစ်ပါတယ်၎င်းဥတာကရဟာသူ့အနေနဲ့ပြောဆိုဆုံးမရွေမရတဲ့ရွာသားတွေကိုဆရာကြီးထံအနန္နနဲ့ကဲနဝင်းဆရာကြီးရဲ့တာလာကတော့အတော်ကိုစိုးနေပြီရွာထဲမှာမူပြီးရှမ်းလို့ထိတ်တုံးခက်ရတာလဲသုံးခါရှိနေပြီနောက်ထပ်လဲမခက်ချင်တော့ဘူးဆရာကြီးအိမ်ကိုလှော့လိုက်မယ်ဆရာကြီးဆုံးမပေးပါလို့ပြောလေတယ် အဆုံးဆုံးအဖြစ်ဆိုရတော့တကြီးဥတာကရဟာ၎င်းရဲ့တားငတိနဲ့တမီးဖြစ်သူမိညတ်တို့ကိုပြောဆိုဆုံးမရွေမရသောအခါမှာ၎င်းနဝင်းဆရာကြီးထံသို့ပင်အနှံ၍ဆုံးမခိုင်းလေတယ်၎င်းဆရာကြီးဦးမင်းလွင်ဆုံးမလိုက်တော့လိမ္မာရင်ကျေးသွားဒီကများတယ်ဆရာကြီးဟာအဖိန်းနေဥပုံနေတိုင်းမှာကိုးပါးတီလစောင့်ထင်းမြဲဖြစ်တယ်၎င်းရဲ့လူနာတွေကိုလည်းတီလစောင့်ထင်းခိုင်းတယ်ရွာဦးကျောင်းတို့လည်း ကိုရင်ချက်တော်ဆွန်ဟင်းချိုင်ကိုကြာသာပရိနေတိုင်းပို့လေရှိတယ်။ရွာဦးเจ้าမှာဆရာတော်နေရဟန်းတန်ကားတွေနေထိုင်မကောင်းဖြစ်ရင်လေကိုရင်တွန်းရောက်ပြီးတည်င်းမေးကဆေးကူတာပေးလေရှိတယ်။ဆရာတော်ကြီးကလည်းနဝင်းဆရာကြီးဦးမင်းလွင်ကိုလွန်စွာလေးစားချစ်ခင်နေ။တကာကြီးတို့ကတော့နေတိုင်းကုသိုလ်တွေရနေတာပဲ။ဘဝကူးတွန်းရင်တော့နှစ်ပြည့်ရောက်မှာတေးကြတယ်။မြတ်တာဓာတ်ကလည်းကြီးတော့ဗြမပြည်တောင်ရော
Lausijimu. We bat the now Lausijina. Eddie, a chelly de chepe, come ya a boma, army ya pimidia. A car gong jono. The mat the po ya on no Lausijine. Pamatalo lo te kaila be. Waisa sozi twapi pine. Along a port dane. We moti kitchine luetuamino. Adilo luetuayeno. But a masu yame osa. A two zulone gine ya the lo pine lame. Pony Bure is a cargo, a lee and nessins awa, takaji lo, maja cana, mendo, muli day. Siaji, garo, majiti hale, sink our set alone pie, lunari whippo, a wit a terry go, chopi li shide. Siaji, sigama, don't pubo, perimbo, like gari, sawaki nigole, cholo, billy shide. Siaji ha a saint the pie, a wayan a saint yaw, a neon wuda a don't puli shide. The lo yu, mimian jale, do we go? Eddie a young don yonga. Alone doka be there, Sunny Joe go. A nine pita nine a young nip chitty. Joe Piora, my young ye. Sunny go inga waisa dine two ziva la. Eddie a young don yang ha. Dine ye a tama, she need out, do yang lay me loo shin piali she day. Nagang ye no in chando, la yang yi. Makuta nine do. Do wai ma lunari ole. Sia ji ha, merely ne doya yi. Kuta, bailey, she lay day. Sia ji pianari a kama. The car day and yina nibi chitty. Sia ji ye merely ma. Tengku ye kwa tango, shwa du shwa da ri ha mami ni cha bi pite. Do siya ji la vi he lo, do go do u ati pi cha re. La ta do nyari ma, siya ji ha mien le mao ye, atan wa ji pi ta ching ho he o yu su la da de. Ari atan wo cha ye, ma ji ji di kipya kaya chan pao to sin yu. Go lin pia la vi, ao li ni ba ri ton cha wa lo, enu en na ri go da di pi li shi de. Mien le chan atuin du xiao do akka ma, Siaji who shwama gado like day, Gong yin sandwi,
mong zan nui, ngay yuk ta kwa, chato nui go wai won yu te bo cha ya re. Da ro, no yi chen yi shet di bong ne, no yi siya ji, ume lun ye di ni bong go pyo pya ke ra ba. Siya ji ume lun ha? Siya ume lun ha, luna re lu da ne ngui ne, ato vien ji wa chan ta ne bi pya de. Da chao, eri yu ama san sa talong di de, ari san sa ye amigo, no yi so bi ro bi de. Siya ume lun ha, Lunari Luran on Guine, a dovin jiwa chanta navy pite, Dajang Eri Yama, Sunset Talon Dide, Adi Sansaya Amigo, no winsu bido bide, Adi no wins Sansa ha, Lonzoama jayare, Sansa alotama tonze canchide, no wins Sansa omino akama, Adi Shwamawe, Tisset Talon Dibiane, Adi Tisaya Amigo, Ture Golo Bailey Day, Dajang. Not at demoli does he lay with Tari. Ari demoli a miha, do jo so be pialide. No is yati umiloy as an idile, Saint Shui Yeranarigo, a pong cane a pin, Larry Yariole a pong cane. Siaji ha a dono miasama yubo, Matijio a dono canta be tari. Da a pin, a do wa a do tassindo, not at do the bomb yo mayubole, damn ye tari day. No is yati umiloy ha. Lonzo chanta do tati a pietu, shell doavi pieti. No way ain't yma, maji di en yama. Mali su di a beauty de ule nidi. Ume lui, maji di roma, dali de yau, tonga lidi. Adi dali en namiaro, mauna win su bido pieti. Adi mauna win ha, ada satau nijo, sakona nikan shibi pieti. Duruye myoma shidi, inglesa. Duruye myoma shidi, inglesa. Gongswa Tinjang Pide ABM Ko, Kayin Jong Ma Dede, Mauna Wingha said and Dobin Yoni Bi Pieti, Mauna Wingo Ema Sapya Biduha, Doma Living Pieti, Doma Li Hale, ABM Jong Ma said and Ambi, Eddie Jong Mavi, Jong Siama Loni Du Pieti, Knowing Aini Siwa Pieto, Sunset Tissa, Demoru Ye Sayingo, Doma Li Suduga Gaine, Tatao, Ari Aini Siwa Yigo, Domalia, Gajiani, aati tide. Do ye ama majijiale? Domaligo, away a sada maga. Lawe yeranario down simian betare. Away a tewe yele. Majiji ha sentu netewele shide. A sent the pin sudalu. Ni ama na uha sentu wissinle shide. No insiaji umiluha. Lunari adwa. Sipia nido aka. Paya city where you wo adwa. Mauna wingo. But they mudo se lolle shide. Mauna Wingha Patin do Jalto Akama, Shimoros, Shimoto Payago, she uswa pudi, Bido Zigo Dore, Zigo Yaldo, Ain't he up here away a terrine, Halawa Yanto Sando Dwayoka, Halawa Dawazi, where we sali day, Ari Sama Galama, Mimatoli deu, Shawne Saint Pitti, Ari Galamali and Namiaro, Gayunalu Kori, Yamazakago Totola Labionine, Tabi me. Sekalong nai ma galadan wei yu ni de. Sai ni ba zhen yu ha, mauna wei xiao la yi, geyu na gu nao zha piang zha ri, mauna wei ngu le nao zha ri, a te de a doji da u aro, nao wei yi, da lao dang halawa zhen yi le, geyu na gu ing ma api kota wa la lu piol li de. Edi akha mauna wei nga, geyu na ga lai me su yi no, a ku kota zhen na ve lu piol la ya, geyu na ga, gu nao wei, da ke piol la la lu mi de. Eddie a car knowing her, let you natal tongue y piabido, nake lu pian y pili ding. Gayuna ha the boat are we, doggily mea bore a tea, the kiki, she lead ori. Gayuna ha a da puri, puri lu soya meta, wadi who suing boy, mamma pity, naran bore, mielo meacon lari, go long go bang ma doliare, she puin y de maga, swing swing she de, a dama. We say le tan keto, lonzoa male tana tatu piete. Gayuna sudo a miha, tu mane lonzoa lai pate. Knowing a rojin o jere, a jet amount gowne, mia lom, mia con, new mone, atama osa de piwari, lonzoa ma yoja pitari. Tu im yenama, popia we mayanine, the zon de kudo, new dati she eat. Tatao, knowing o, shredu mingali reha, sewin satari. Eri atema, Gayuna sore mingaliha atezon pieti. Dudo na uha, siwe tu ne siyang tu boama, chituri a pietu shaltuavi pieti.
Dajang Duru no uha, Dogu de u, Tissa mapauji, Letta jama pijao, Shimoto payama, Tissavanri luran pido, Tissa pujari, Enia bigala gadamu, Hanya seke ma jolly reha, Gonui a pitin bido, Yama bi, but then sekendo, Lazandai sayali shidi, but they ma jolly reha, Lawa loma, Hanya sekendo, Pianle re, Shalun dami pity. Kayuna ha gombi siri tin bido, surely ne shall labi, but then siri ma. Attene halawago, sang puinri, young tari. Yangzi up your siri going, surely pimmy. Gala gadam you, how young say gandu, pianly shide. Gala gadadu, shall ye? Shatani, do ne tayam yugletu, sinin like bali shide. Dudo na ulula doniama dui, dinja swane, patata de. Adilo patai, kayuna ga. Gonawino mimaria, kayuna ne the bot to mamma ho babu. Dada, gonawine bonga bodo. Kayuna te pido, amashi wulu, biosuga. Mia yedui, mielo e ma, sing yu jala dalide. Edi akama no winga, dima kayuna ye. A chisura te pido, ashi eno. Palaujide a da siwe pipi. Tu a potranine no. Tu go min nale tabuaro. Tu ha mo winline dure. Mo winli ha nunya ne. Dabi me. Loma jore, jocchetrio, paupi, apo tala nine. Mieta hale edi a dime. Nunya tame webi me. A ya alongo pao nine. Gona we mieta o. Panema peso talo meyamabo. Pauta la ge maba. Shoma a tee lo suga. Kayuna ye babi moma mye rigo. Ata a ya tope talide. Bido kayuna ye napuboma chani de. Sanu sanging lirio le. Lepi ata a ya tabega. Ninya pian pudo, Kayuna ye na pooping legal. Aya paya, nan show beta lady. Go no wing up, are you web your bioli? Dia to be do mushri taro, shin lady shin lo biola ya. No wing up, a lowly galamaye. Pamazaga a dob yoda ni be be. Zai gamawawa permitin elu bioga shimo ni daddy. Adi a ching a sabido. No wing up, Kayuna would dream. Name makoro we, to be do mushri talu. No pion cheese re yu, caught a lady. No wing o parking pitua, but they know say kindy machine the pin. Chitu na uti, drink with me ya shavu. Kayunaga sa tetole, eri sari ha. No wing ye let tetu may out pay. Lagong ye a door. Domali lenita be so dolly dolly. Domali ha lumio madu. Pada madu di mingle it uni. Chitu twenty di a jungle. Lagong ye a ma pitu. Majiji o dine down a door. Majiji le. Lagong ye came on pitu, no we ye parking or say we dang jabian eh? Parking pitu ha no wing or subu jay money. Hey, no we. Me up, but they nga. Badale, madu. Lumule madu de galamane piani de su. Ngarua me anine. Sena aunane. A mea set the timaline bizabo. Luji jinkati beta bibi qua. Arago luji de mian up ya aunom alone. The gay lu, lokelu she. Tata me a pika sonno be. She nine. Tansu tamai singi junya biro amui pia me. Era ubri ma shide qua. Tua no tata ta lu kore. Era sweepiam yupia pio. Loka a lady ma de gongjua a piene. Mianang ye biro te yame. Miba swim yu ye a go and ye a tau opango mayara obu. Nalila. Dinia sabi mingo. But then woma kaino obu. Baya sepia si webo shin le. Mianting lapi uwe kaino melu biori dori. Tata no winha. Lunza chate kayuna ne, a kweti kwea li dori. No way ha swim ye we need eh? Kayuna mangu twini shari. Chitu ni kwea do si ego. Go rang kwebu to miatali, kanzata di pielu. Todo kanzata do du reha. Kayuna ne bowinjima shide. To a do. No way bowinjima li shide. Tatang lakangua. Naro ba a go in ye pia malelu mi bo yare. Makanzabu du roha. Goranga makanzabu di a layout. A chill widena kanza nia dudo a. A pit de raba. Bora walu piosuga. A pit dintem ye. Gay putem ye pilide. No way ha chitune goi guinga do widena go. A pit a pin kanza niara pillu. Chong way tayu ngu juiti nide. A little ngu juiwi mpinayaga. Lagong ye parking. No way siyaji. The car de ama tuli shide. Haunt de yaji go pio yuga. The pin ama lagong. Lata sama lagong, she the mia a chima, a loat the chimia da tui, nili dori. No we ha de your tuni de. Tato no we ha.
လူမမြင်အောင်ငိုကြွေးနေခြင်းဖြစ်ပြီးတော့ရီခရစ်မတ်လရောက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမြို့မှာရှိတဲ့ခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်ကရင်အမျိုးသားအမျိုးသမီးကလေးတို့ဟာအမျိုးသမီးကလေးတို့ဟာ၎င်းတို့နဲ့တီကျွမ်းနဲ့အိမ်ရှိတွေကိုလှည့်လည်ပြီးတော့ဝိုင်းဖွဲ၍ခရစ်မတ်သချင်းကိုဆိုကြတယ်ဂစ်တာတီးသူကတီးတယ်လက်ခုပ်တီးသူကတီးတယ်အားလုံးလိုလိုညီညီညာညာတီးဆိုတတ်ကြတယ်ခရစ်တော်နဲ့ပတ်သက်တဲ
အရီလူစုဟာနဝင်းနဲ့ကျောင်းနေပတ်တငယ်ချင်းနေတောင်ဖြစ်ကြတယ်နဝင်းဟာတချင်းဆိုတော့အဖွဲကိုအဲခံမှုအတွက်အိမ်ရှိမှာခုံနီချပေးတယ်လက်ဖက်ရည်တွေဖြော်၍တိုက်တယ်သူတို့ဟာတမ်းမြိုင်တချင်းဆိုကြတယ်နဝင်းအဲ့ဒီလိုအလုပ်ရှုံနေစဉ်နဝင်းရဲ့လက်မောင်းကိုကိုင်ရင်အမျိုးသမီးလေးတူဟာစက်ကနေဖမ်း၍ကင်လိုက်လေတယ်အဲ့ဒီနောက်၎င်းမင်းကလေးဟာဟဲ့နဝင်းတို့တွားရင်နောက်တစ်ဖွဲဆ
Tanabu tebido gowni. Dosi yoni da don yan shibi. Ne tripian duino. Ne a trima canye. Gayuna hom ye te concha bido. Tate dolly me zala lu biore. Eva no shila ye. Nale tebido duijinelu. Kadu duni. Aya wanta bianwi bioli de. Edi akama no shila ga. Hey no way. Ninga ye. Cusset a go. So hantao tidia mahola. Manika sena ambido. University tani vililu. No shila sudo kihimalia bioli de. Tibare. Luji mati bime. Tu a jango sa tik doralu. Sia ma kana kana bioni rave. Biro patinga jangla rene. Bosin tuwe lote akamale. Tuwe nainara. Maho pula. Tua bosan la dore lilu. No winga bioli do. No shila ga. So handa ga sali dori. Jogali chori. The chinsule gowni. Nibiodalu. Lawi le dori. A mele le te biro dorave. Doi ma te tari doi teresa gowni ha. Hanta ya larari. Wawon ginele neyote. Deo chin tekai pudi. Tuon nilo wawon gongu piau lageralu. No shila ga. Tu ye a go wangwe pitu. So hanta a dongu chimo biosuri. Edi a kama knowinga. Ho babi. Edi so hanta ga. Doki sama tua kuni mede lalu mele de. Tuhani no gay sama mahopu. Padu gay sama so kuni tete. Patang a tea, nenua like bobo. Yang me say ma moto de si shatari. Lamale nino sabo taupo. Lana shau shide juari ga. Tu ye a pound a ten wigo a jang jata bibi. Nino si tuame moto zi ma. A pu yang jay mi bong yi talong ton dama. Lama shide tu luri ga. Adi mi bong yi triane. A pi a loa yau la bido. Nino go a go a ni bima. Nino ga hantaye luri pitjong. Happy Christmas lo all I yome lo bioli de. Now la me the tinsuri a poema. Kiyuna pa lama tijaye lalo. Knowing a mile do. Tija ware he. Adi a poema. Silent night. Holy night. They say nya. Tan shin ya suri. Krito muide nya go chichure the chinli. Ninti ware. Edi the tingo tua suma. Kiyuna ga atale kaune a sole tate he. Do Christian Father Wing Jali Mingleria, Kayu now te bido chichara. Now to coop yoya o me. Nea pe si hajia te bido boyo da he. Nim pio dora ne. But then a gago a jong ja bido shakai shakaima. Era down hantai a go ya. But then daka ga station ma yazoe o he. Do le a go any down tari. Do na mega so me mone. Do a nino go wa beta oma. Eri a dole ma bunido. Ninale on pio me he. Nia Miva the Woma do the Minkaline. Like Pime, Kesama. So Handaga sit a day, Kesalu, the Bo Tabi. A quasi on Seaman Tari, hey. Naru Apoyale Ninonia go. Pia the King of Sama Jishu will suit down Bima, hey. Dini Han Nasa Lee, hey. Nya the Count Jorane. Christmas new shall doavi. Two Zare Christmas, Yali de Nyabo, no wing yellow. No she laga, Biola ye. No winga. No she la ye. Jesu tin lai da he lu pyo lai le de. Ari akama no shi la ga. Nga o tei pi ro Jesu tin ma ni ne. Nga ako ta wan kwe. So han ta so de tak ka tu chang na mou su ji o Jesu tin he. Da ma ma ho le. Phaya thakin o Jesu tin he lu pyo le de. No shi la ro apwe ha. Tachin ta bou bi ta bou su ja ri. La phe ye ri tau ja ri. Pi ro I ain twin ni tain ja du ri atwa. Su mo gong tong yu twa twa ja le de. Nya ma ja mi ma. The tinsome a poet a poet, Taman Yoshi Labiane. Knowing how Chanopa Mibu do Piga, Lape Pioli de.
Ari Achema Gonke Ma Laha, Tainting Thalaya Shire, Yadi Uru Ma Chan E Lare, Taisenya, Tanshinya Sure Atangali Trouble Lare, Noinha Edi Atanlio, Gonswa Mamide, Ta, Kayuna Atanlo, Toto Ninyingali She Yo Lai Lide, Tabi Me, Tui Nalo Eha, Tua Tua Shan Yu Nibi Pite, Tu Di Kayati Pien Tetado, ละเปยเนี่ยปะกันลงหน่วยโกก่ายกาฉันชื่อตูปี้ถั่วลาลิเดฉันชื่อตูยောက်တော့ก้องเก่งโกม่อยอยู่ทะชิ้นสูนี่ดอกะยุนายเนี่ยญะนาโกตุยยะทะเพียงชินเทมมาไดคะเนผิดตัวเดตุยเยเบ้มาแช่ปี้ดอเกยินลุงเงตะอูกิตาตีปี้นี่เดอะริลุงเงเยซะเปิงหาปะค้องถัดต่ายเว้จานี่เดอะริลุงเงเยญะนาโอเลลายอมมาตุยยะเดอะริลุงเงเยหาบ่าวมีชีวะทาเร ข้ามาล้นซอจีมาดอคับัจจีโอปัดทาเรอะริคับัมาอเมนไลตะเหมี่ยงชีจีโอฉိတ်ทาเรอะริลุงเงฮาเกตาตียินนวินโกหั่นตาวาลุเปียงไลติถ้าจ่องนวินงาจีซูตินไลตาซ้อหั่นตาเยลุเปลี่ยนหวยผีไลลิเดโทฉိတ်ไนกะยูนาตีซูดอตะฉินเลปี้ซ้องตวาบีผิดเดกะยูนาฮานวินเยละม้องโกสอกไกไลปี้ดอม้องลุงูตันลีเนคอไลติ နဝင်းကလေကယူနာငါရင်ကိုခွဲပြီးတော့ငါရင်နှလုံးသားကိုထုတ်ပြီးတော့ပြန်လိုက်ချင်တာလို့ပြန်ရွှေ့ပြောလိုက်ချိန်မှာဟန်တာကအရရီနောက်မှပြောမင်းတို့နှစ်ယောက်စလုံးငါးနဲ့လိုက်ခဲ့ကြလို့ဆိုကလူအုပ်အတွင်းမှာခေါ်ထုတ်သွားလိမ့်တယ်မလမ်းမကန်းကိုရောက်တော့အမိုးမပါတော့မြင်းလဲလေးတစီရက်သားတာကိုတွေ့ရတယ်အရီနေရာကိုရောက်တော့ဟန်တာကမြင်းလဲပေါ်တက်ကြလို့ဆိုကမြင်းလဲကိုတအားမောင်းချသွားလိမ့်တယ်လမ်းမ
Aralu Pioli de Gana Situ Yalto Akama A Piu Yonje Mibonji Chitado Moto de Zigo Duyari Ari Jenny Motove Mendo Niago Patin a Tipo Bima Te Piro Irino Dajao Mendo Nio Chomo San Rio Gong Onu Yo Jula Gede Chenon Talong Tong Padi de Nuinui Tritri Situa Yomave Moto Lesi a Pieta Tapi de Patin Yong Yelenga Ako Somi Manga Labido Jo Oma Duga Police officer, Patimaro a diamond in it. Gayunani a do any of you like Dwabido. Galagadao to me. Lush me sure, your lazy, the zile shide. Are you your lazy oling up your tapi? Are you surely a luziale, Gayuno, gong gong tide? Babe pipi. A coat a chain see doye. Manan need to mawe, Patimu jama. Dwabo lavori along a season tapi. Knowing a galazaka pure day, maho lalo. So handaga me like day. Nene paparo piora pare subi, no wing up yan yu pili, so handaga, macapa wu gua, mileve abm jangave, ingle lu piora pare, India maga, ingle lu piolo miare nia, penia mamma shi wu gua lu pioli de. Nagano motobo yotane de piana, a piu yon jemi won't tato moto galiha, satin yu twali de. Motoli ham ye yi moma, de ye yi pini de. Shuazi de yuaye, seka anido jalto aka. Sagan for ma luri ga. A pew yon jemi won't alone meow y piali de. Homa homa. Do luri a chep yanni be. Do go juni na lu. So handa ga pioli de. A new yote a car. Kabamo ga luri ga. Happy Christmas do you lu. Why won't all hit jali de. Ari a kama so handa ha. Motto ye bear bang to trucka. Happy Christmas do you suit the chingo. Get up pin de cowli de. Kabamo ma. Xiao Zhang Yi, Mimangi Galeriga, Wai Yi Su Jari, Adi now Mingali de Uga, Gayen the Wawali Ne, Gayuna, the Chintabo Suvalu Dong Suri, Dazang Karunale, Sohanta Anito Dwai Yi Yaka, De Singya, Tan Shinya, the Chingu Tisu Lirori, Gayuna Ha Lion Alma, Karin Tel Lani De, the Chin Pito Akama, Gawaboga Gayen Amyota Migaliriha, Moto Bodo Pi Talaga, Kayunago Angamaya Paye Nan Show Jali De Arino Christmas Lesson We Be Jali Kaye Lungeli Puta Kwagaro Lama Santuabu Hachatara Lusuga Tame Udalone Chata He Udalo Nubi Downi Dosia Riva Be Lady Arino Maro Moto Galiha Ari Niaga Tola Gerori Moto Twade Akama Moto the Marine Adu No Wino Tonga Tame Sajari Hene ngabi down di, lonzoama satole, lonzoama sawi main lari. Kayunai napuma ngil di salon tapi, tri li mia suni de. No winga lakai boane,
အဲ့ချွေးတွေကိုတုပ်၍ပေးလေတယ်။နက်နက်မိုးထိန်ထိန်လင်းသောအခါမှာ၎င်းတို့ရဲ့မော်တော်ဟာတင်းမောစိတ်ကန်းသို့ကောင်းစွာစိုက်ကပ်သွားပြီဖြစ်တယ်။အဲ့စိတ်ကန်းကိုရောက်တော့ပလိတ်အရာရှိတဦးကဆင်း၍ကြိုတယ်။အဲ့ပလိတ်အရာရှိနဲ့စောဟန်တာတို့ဟာကရင်ဘာသာစကားနဲ့ပြောတယ်။အဲ့ဒီနောက်စောမင်းမောင်ဆိုသောပလိတ်အရာရှိဟာနဝင်းနဲ့ဂယုနာတို့ကိုလက်ရှ်မီအမီရှိရွက်လေးကြီးတစင်းမော်တို့လိုက်၍တင်ပေးပြီးအဲ့ဒီရွက်လေးရဲ့အကြီးအကဲမောင်လိမ်မှုထံမှလည်းစောင့်ရှောက်သွားဖို့အနံလိုက်တယ်။ဇောဟန်တာကတော့သူ့ရဲ့ဘောင်းမီအိတ်အတွင်းကတရီအိတ်ကိုထုတ်၍ငွေ1500ကိုနှံ့ယူပြီးနဝင်းရေဟိုတနည်းကွားရဲ့အနောက်ဘက်တောထဲမှာကြားတကောင်နဲ့ငါတက်ရတယ်။ငါနိုင်ပြီးတော့ကြားကတေးသွားတယ်။အဲ့ဒီကြားတွေကိုမြို့ပေါ်မှာရှိတဲ့တရုတ်ကုန်စုံဆိုင်ကြီးကိုသွားပြီးတော့ရောင်းလိုက်တာလေငွေ1500ရတယ်။အရာကိုမင်းတို့နှစ်ယောက်ခရီးစရိတ်အဖြစ်ငါပေးလိုက်မယ်လို့ဆိုကပေးလိုက်တယ်။အရှိတ်မှထွက်ပေါ်နေသောနေဟာအဝေးမှလှမ်း၍မြင်နေရသောတောဟုခင်နန်းကလေးရဲ့အထနာစီကိုရောက်တဲ့အခါမှာနဝင်းတို့ဇုံတွဲလိုက်ပါမယ်။လက်ရှ်မီလှေကြီးတီလေစတင်၍ရွက်လွှင့်လေတော့တယ်။နဝင်းနဲ့ဂယုနာဟာကဘာပေါ်ကလက်ပြနေသောပလိတ်အရာရှိစောမင်းမောင်နဲ့တက္ကသိုလ်ကျောင်းသားစောဟန်တာအားအားရဝမ်းသာပြန်လဲ၍နှုတ်ဆက်ရင်းလိုက်ပါသွားလိမ့်တယ်။နဝင်းနဲ့ဂယုနာတို့ရဲ့အချစ်ဇလန်းဟာအဲ့ဒီလူနဲ့ပျော်ရွှင်စွာအဆုံးသတ်ခဲ့လေတော့တယ်။နဝင်းနဲ့ဂယုနာတို့စီနင်းလိုက်ပါလာတဲ့လက်ရှ်မီအမီရှိရွက်သိမ်းမောကြီးဟာအိန္ဒိယပြည်ကလာကတားမြို့ရှိဖောင်ယောင်စိတ်ကန်းသို့ဆက်ရောက်ခဲ့လေတယ်။သူတို့နှစ်ဦးဟာကလာကတားမြို့မှာနှစ်ရက်ခန့်နေပြီးနောက်အိမ်တော်ဦးမှာတုံးရမယ်ဖြစ်စီပစ္စည်းတွေကိုဝယ်ယူကြလေတယ်။အတော်အတန်ပြည့်စုံသောအခါကြမှာပင်ဖောင်ယောင်ဘူတာမှမြောက်စုစုမိုင်းနေရကြောကတ်မှာတည်ရှိတဲ့လွန်စွန်စီကားတိုင်မြိုက်သည်ဂါယာမျိုးကလေးစီတို့စီနင်းလိုက်ပါလာခဲ့ကြလေတယ်။ဂါယာဘူတာကိုရောက်တော့ထိုဂါယာဘူတာမှအနောက်စုစုတို့သွားတော့ရထားကိုပြောင်း၍စီးရန်နေရီစရာမြစ်အပါအဝင်မြစ်ချောင်းအင်းအိုင်အတော်အတန်ကိုဖြတ်ကျော်ပြီးနောက်ခရီး15မိုင်ခန့်ဝေးတဲ့ဝေဇာကန်ဘူတာတို့ဆက်ရောက်လေတော့တယ်။အဲ့ဒီဘူတာမှခရီးနှစ်မိုင်ခန့်ဝေးတဲ့ခူရာခီးယားရွာသို့မြင်းလဲဖြင့်လိုက်ပါခဲ့ရတယ်။ထိုရွာမှာလွန်စွာကြီးမားသောတမာပင်ကြီးတွေ၊ညောင်ပင်ကြီးတွေ၊အုံမိုးထားသောအေးချမ်းသာယာသည့်ဟိန္ဒူရွာကလေးတစ်ရွာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီရွာကိုရောက်တော့ရွာ၏အစုံမှရှိသောနောက်ချင်းနှင့်ရှင်ရော၍မှန်ထားသောဂယုနာတို့ရဲ့တဲကလေးစီသို့ရောက်ကြတယ်။ဂယုနာရဲ့မိခင်ဖြစ်သူအဒိတီဆိုသည့်ကလမာကြီးကစီးကြိုလေတယ်။ဂယုနာဟာသူ့ရဲ့မိခင်ခြေထောက်အစုံအားလက်ဖျားနှစ်ဖက်ဖြင့်တိုးပြီးလျင်နှစ်ဖူးကိုကန်ရင်အမီတမီးယောက်ျားယူလာပြီလို့ဟိန္ဒူဘာသာဖြင့်ပြောလေတယ်။အဲ့ဒီအခါသူ့ရဲ့မိခင်အဒိတီကဒီတစ်ခါယောက်ျားမယူခဲ့ရင်လေနောက်တစ်ခေါက်ကြာရင်ယူလာမှာပါပဲ။အဲ့ဒီလိုယူလာတာတော်သေးတာပေါ့။တမီးကိုအမီမြင်ခွင့်ရသေးတယ်။ဒီလိုမဟုတ်ဖဲယောက်ျားရပြီဆိုပြီးတော့သူများတိုင်းပြည်မှာနေလိုက်ရင်အမေသမီးလေးကိုအမေမြင်ခွင့်ရတော့မှာမဟုတ်ဘူးလို့အဒိတီကလေဟိန္ဒူဘာသာစကားနဲ့ပဲပြောလိုက်တယ်။အဲ့ဒီနောက်အဒိတီကနေစမ်းမအောင်သမီးဂယုနာရဲ့သမီးယောက်ျားဒီမှာဘလို့ဘာသာစကားနဲ့ပြောမှာတော့လို့မေးလိုက်ရာဂယုနာကသူလည်းပဲဟိန္ဒူစကားပြောတတ်ဆိုတတ်ပါတယ်။ရွာထိပ်ကဖျားเจ้าကိုပို့ထားလိုက်ရင်အဲ့ဒီเจ้าကကပ်ပီယာကြီးဟာသူ့ကိုဆက်ပြီးတော့တင်ပေးမှာပါ။အဲ့ဒီအခါကျရင်သူဟာဖျားเจ้าကဖျားစာတွေကိုတောင်းစိုးနိုင်မှာပါ။သမီးယောက်ျားကညံကောင်းပါလေသူ့အတွက်မပူပါနဲ့သူ့နာမည်ကနဝင်းလို့ခေါ်တယ်နဝင်းဆိုတာသမီးတို့ဘာသာစကားနဲ့ဆိုရင်နောင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်အဲ့ဒီတော့သူ့နာမည်ဟာကိုကနန်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ဆိုပြီးရှင်းပြလိုက်တယ်ကိုကနန်းဟာကောင်းကင်ကိုကိုစားပြုတဲ့ကနန်းပဲသူ့ကိုတို့အိမ်ကိုရောက်ဖို့ကောင်းကင်ကလွှတ်လိုက်တာနဲ့တူတယ်တခုတော့ရှိတယ်ငါတို့ဟာဟိန္ဒူဇာတ်မြင့်နေဖြစ်လို့အသားဆိုလို့လုံးဝစားတာမဟုတ်ဘူးညီယောက်ျားအသားမစားဘဲနေနိုင်မှမလားလို့အထိတ်ပဲရတော့ဟိန္ဒူဘာသာစကားဖြင့်မေးရာဂယုနာကမပူပါနဲ့အမေရဲ့သူလဲသမီးလိုတပည်သူမရွှေထားကိုယူပြီးဆိုကြတဲ့ကသူမှရှိတဲ့အကျင့်တွေစွန့်လွှတ်ရမယ်ဆိုတာနားလည်မှာပါသူဟာဒီနေ့ဒီအချိန်ကစပြီးဟိန္ဒူမိသားစုအိမ်ကိုရောက်သွားပြီဆိုတော့သူလဲဟိန္ဒူဖြစ်သွားပြီပေါ့လို့ပြောကတခိခိရှီမောလေတယ်တာမီနှစ်ယောက်အတော်တန်စကားပြောပြီးနောက်ဂယုနာကနဝင်းအားခေါ်၍ရွာအပြင်သို့သွားလေတယ်။ရွာအပြင်မှာဂင်္ဂါမြတ်သို့စီးဝင်နေသောမြင့်ငယ်တစ်ခုကိုတွေ့ရတယ်။အရင်မြင့်ငယ်ရဲ့အမည်မှာဖော်ကူဆိုပြီးတော့ဖြစ်တယ်။မြင့်ရဲ့ကန်းဆက်တဲတောင်ပြင်ပေါ်မှာချစ်သူနှစ်ဦးဟာ
Latin Dui, Pionshin Zwan Pi Tali Di. Ador Dan Pi Bi Do Akama, Mi Adwin Do Singa Yi Tu Tari. Yi Tu Bi Do Akama, Di Du Pian La Gaili Di. Lagang No Pian Yau Chi Ma, Gayu Na Ye Mi Gin Ji Ha, Ji Pagan, Ji Kwa Mia Pi, Tami Mwe Pian Tang Di Gu Dui Ya Di. Tami Ha Toba Tami Pi Di, Ji Tau Hi Ma Galewe Hi Pi Di. Kayan Di Gu Mi Be Pian Na Tari. Shombri Di Rui Gu Tami Ya Di Tanamya, ตัยวิชะทาริกอวีปั้นม่วนนี่โกติงจินเพ่นเซ็งกาอะฉินลุถาริงิ้วตี้จอกตุยโกจะต่นผิวจะต่นนีโรเพ่นช้อยวิจ่อทาริดาอะเพ่นจี้ขวกะลีณะลุงมาตะลุงไหนมะนุตะนีขออะฉินยีตะลุงนี่เจ่นตะลุงมาติงจินโกแท้ทาริน้อเวฮาเจ้ลินบันเนมาแท้ปี้ทาริทอบะทะมิงโกติงจินซั้นหวยเน่ปี้รอเมี้ยเช่สวาซ้าต่องลีรอริดาบิเม้ตุ้ยเย่ช่าไหน ဟင်းရီဟာပေါ်ရီနေတာကြောင့်ဂယုနာအားစားအနေငယ်ရှုခိုင်းလေတဲ့ဒါကြောင့်ဂယုနာရဲ့မိခင်ကြီးကဂယုနာငါချက်တဲ့ဟင်းနေရာငံမာတဲ့ဟဲ့အရာကိုပေါ်ရီထင်ပြီးတော့ညှောက်ကြစားထပ်ပြီးတောင်းနေဆိုတော့တော်တော်ကိုအငန်းစားနေသူပဲအသက်သိမ်မကြီးခင်ပါပဲသွေးတို့ရောဂါဟာသူ့ကိုနှိပ်စက်လိုက်မယ်လို့ပြောလေတဲ့ထမင်းစားပြီးတော့အခါမှာအတိတီကမိထိုင်းခေါ်မုတ်အချိုများနဲ့မလိုက်မုတ်တွေကိုကျွေးပြန်နေ
young dream, Miap Yagalio King, lay young a set jolly day. Eddie a chema, Dodo Limia Nebo Adwa, Adi Diga, Walonwe, Miap Yamiane, a canly de can poesi bede, knowing how gay naru ema, say 10,000 pit nea lady, Dayanea can jolly a car, Shua lema shide, middle pia jungle, knowing woo, do ye shokamaga, cordon pido, pia jungle, capia ziten, and nan lily dory. อริกัปปิยาจีกาชวาตูยวาตาริโกอติอัมมัดปิゅซีดอตบอเพียงไผจ้าปิ่ดอจุยมวยยันอาจารย์ปิゅยาลีเดถ้าจ้องอธิติกาตัตตะโลตัมปอกฉะกามิงคลาซอนจุยลีดอริพะยาจ้องกัปปิยาจีกาจุยยาริอาจารย์อะชิงโกชวาตูยวาตาริโกชินปะเรอะริโลชินปะไลดอชวาตูยวาตาริกาดีวากะมิงคลีตุยอะชามิゅตุยต้ายปิรีมาต้อปิ่ดอช้างเวผอกกาจาเร อะริมาเวเอ็งน้องจ่าเรปี้รอชวาโกเปียมาลาจ่ารอบูกะยุนาร่อทีโลมะห่อบูเอ็งตองน่อปิゅเรยอกจ้าชีเดเนียมามะเนบูยอกจ้าโหชวาโกปาอองขอเก่เดเอ่อไต่ก้าวนาเวชวากะอปี้เปี่ยวต๊อเดมิงคลีรีก็รอมะก้าวมูจ่าลายินชวาเป็ดต๊อเลยเมโลกะยุนาโกฉีจูสกาเปียวจ่าลีเดนวินโกแลเอยวามาเสิกเอ้ชั้นตาซวาเนบูละก้าวน่ออะนีเนเลอกูอะญีเป้มาผิดจอง ဝိုင်းဝန်အားပေးစကားပြောကြတယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့ပဲနဝင်းဟာဂယုနာတို့ရဲ့မွေးရစတီထုခရာရွာကလေးမှာအံဝင်ခွင့်ကြောင့်ဖြစ်သွားကရွာသားတအုပ်ပမာအေးချမ်းစွာနေထိုင်ခဲ့လေတော်တယ်နဝင်းဟာနေစဉ်နေတိုင်းဖျားကြောင့်ရှိကပ္ပယာကြီးထံသို့သွားပြီးဟိန္ဒူစကားနဲ့ဟိန္ဒူစာကိုသင်ယူကြလေတယ်အဲ့ဒီကပ္ပယာကြီးရဲ့အမိမှာကဆရပဆိုပြီးဖြစ်တယ်ရွာသူရွာသားတွေကတော့သူကို Guru Kasaya Huyu Kotali Day, Guru Sore Atepe Aro, Saya Jilo Atepe Yare, Ari Pogoha, Tayatama Piwadu Pite, Gayuna Seji Mare, Knowing Ole Lonzo Kemene, Manapaima Sia Pituga, Knowing A Satin Baby Ro, Yesetu Kodaye, Nayota Yitu Tali Day, Erilo Jituyi, Tanima, Kasa Japaga, Knowing A, Tilo Shide, Knowing Ye, ဒီမြကြီးကိုအခုအခါမှာတော့ဖာကူမြစ်လို့ခေါ်ရဲကွာရှေးခါတုန်းကတော့စံပယ်မြစ်လို့ခေါ်ရဲလွန်ခဲ့တဲ့9ကဘာတုန်းကမင်းတို့ရဲ့ဖျားသခင်ဟာရွှဲကုန်တဲ့အဖြစ်နဲ့ဒီရွာမှာရွှဲတွေလာရောက်ဘူးတယ်အဲ့ဒီမှာစပြီးတော့ဒေဝရက်နဲ့တွေ့တာကွာဒေဝရက်ကဒီနေရာမှာရန်ညှိုးဖွဲ့ခဲ့တာပဲကပ်ကဘာတွေအများကြီးအထိရန်ညှိုးကမပြေဘူးကွာအဲ့ဒါကြောင့်တတ်တတ်ပါပြီးတော့ ငါတို့တူရကီရွာမှာမွေးတဲ့ကလေးတွေဟာအညူအတေတိတ်ကြီးတာကွာလို့ပြောဆိုကြရှိမောကြလေတဲ့နေပါအောင်ဆရာကြီးရဲ့ခမရအခုပြောတာအထောက်အထားရှိသလားလို့မေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီအခါကဆာယပါကဟိန္ဒူလိုရေးထားတဲ့ရှေးကျမ်းစာဟောင်းနေမှာအဲ့ဒီအကြောင်းဖော်ပြထားတာကိုငါဖတ်ဘူးတယ်ပြီးတော့ငါနဲ့တီးတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာယဟန်တပါးကအခုငါပြောတဲ့အကြောင်းအရာကိုပါဠိလိုရေးထားတယ် ကုနထဇောတိကျမ်းမှာပါတယ်လို့ငါ့ကိုရှင်းပြတာငါမှတ်သားဘူးတယ်မင်းအနေနဲ့မယုံရင်အဲ့ဒီကျမ်းကိုရှာပြီးဖတ်ကြည့်ပေါ့လို့
เสียงพี่ตู่ก็สั่งยาปากก็เปลี่ยนวิเปลี่ยนนี่เลยชาวมาเลเซียเย่ชาบีโร่เลยมาพัดจ้าวบาบูโลนวิ่งก็เปลี่ยนเลยก็สั่งยาปากก็อ๋อตอนนี้นั่งแบบกูไปกว่าเอาช่วงนี้สุราโกตียาโลงาเพียงวันตาเลยจ้าโลสุก้าหนูวิ่งไปคงกูตั้งวิพัดไล่เลยรอดีหนูวิ่งหาพี่อาเจ้ามากับพี่อาจีเน่ล้อมจ้าเส้นพี่นี่เลยกับพี่อาจีเอเจ้าเป็นมุจ้าว แล้วก็ในท้ายน้องชวนมาคลีเงี้ยรู้พี่อาจังดูคอยอยู่อังกฤษสานี่กันนั้นติงชาโก้อาคาเม่ติงจ้าไปเลยได้คลีดูเลยลองชวนมาจูซ่าจ้าเลยแต่นี่มารอพี่ดิฉันลืมอยู่พี่นายอายาชีฮะทุนเอตัวไว้มาชีเดจ้าหนุ่ยโก้เล่เล่เสียสีเกเรอะไรลูเสียสีฮามาหนุ่ยเอ๋อาคาเม่สาดเงี้ยงเลยดูเลยเจ้าหน้าพี่รอเสียสีเลยคลีดูฮะแล้วก็พี่ดิฉันพี่นายอายาชีฮะ อังกฤษภาษาพี่นอกเสียดีแล้วก็อายาชีมีดาโก้อังกฤษภาษาเนเบก้องสวนพี่จ้าในจ้าเลยอะไรอายาชีหามีสวนมาเนี่ยเท้าอายาพี่เลยได้ถ้าเจ้าทัวอายาชีพี่ตัวปีนเอาพี่ดิฉันสู้ยาโก้ด้วยมีแค่ยาดีโก้สิขังไล่จ่อพี่ดิฉันสู้ยาพี่ยังอีท่านามาพยายามจังไปมาตีแต่สาดเองจังเลยเจ้าสาวโลกไปแค่เลยได้อะไรจังโอเล่หน่วยอังกฤษสาดเองจังอพี่ อธิอัมมาพิวเลยได้ถ้าเจ้าหน่วยหาอารมณ์ละเมียบอกว่ามาพี่ดิฉันสู้ยาอธิอัมมาพิวเลยอังกฤษสาดเองจังอีเจ้าเอาเสียงจีพี่ตัวลีรอดีหน่วยเอเจ้ามาเจ้าสาวนามะกะพี่ยังอีท่านามะเอ็นารีจังลงอัลลอฮ์สาวไปเกเรหน่วยหาเจ้านามีบารีเน่แต่ละจะเจนตุยกาเจ้าเหตุตัวเจ้าตัวเจ้าโอ้สวยหน่วยใจเมียเลยสิลีได้อะไรลูกสวยหน่วยใจเมียมาเจ้านามีบารีกา คลีรีโก้ดั้งนั่งตั้งมาค่ะเต็นจ้าเป็นเต็นจ้าอาจารย์พิวเลยได้ถ้าเจ้าหน่วยเลยตัวเจ้าอาจารย์คุยอยู่เต็นยาลีรอดีจ้าพี่พยายามจ้ากับพี่อาจีอีอาจารย์เป็นเจียจ้าหนูเจ้าหน้ารีอาตัวนี้วุ้นส่งวุ้นพุส่งพิเคียรีเราจะเลี้ยงสุ่ยเสียงจีบ่มีอพยายามจ้าพี่อพยายามว่ามาอพยูเปล่าป่าดอนักแต่งเขาเลี้ยงกูว่าสีบุส่งพิเคียรีได้ ไม่รู้หรอกพี่ยังเอ็นจีเน่เนี่ยพี่ยังเต้นในวุ้นพุส่งพิเคเลยได้พนักงานโอ้เก็บไปพนักพิเศษแต่ยี่เนี่ยพี่เราท้าทอชิวพนักพิเศษสีบุส่งพิเคเลยได้จ้าพี่จังหนูจังนารีเอ็ปยี่นายเน่จูสามุอชิอันนี้กูมีบารีอันนี้เน่มีชีมาพิเศษบุจังนารีอัดว่าสาวเอาตัวสีพี่เราปีรอมีบารีอันนี้เน่มีชีมาพิเศษบุจังนารีอัดว่าสาวเอาตัวสีพี่เราปีรอมีบารีอันนี้เน่มีชีมาพิเศษบุจังนารีอัดว่าสาวเอาตัวสีพี่เราปีรอมีบารีอันนี้เน่มีชีมาพิเศษบุจังนารี
lo kori. Jong na jong lu ha. Ari sa oko mi ba to piari. Mi ba da mama ho. Outain tua ti shi jong. Let my ye to be ma. Jong outan to pian yi shula yari. Manashanai turani. Pia jong ma kapi yazia. Kong long toli di. Ari kong long da ha. No in jong ye jong da kong long le piati. Manasenai ma. Kong long da jing to piani. Ari kong long da ha. Jong da jong du ri. Tamin sabo. Jiangxin Pido Kong Long Dan Pidi, the two Kaliri Ha, Indo Mapiame, Tamin Chinese Yula de Jari, Ari Kaliri Tamin Sabo Adole, She Baitu Api a song Tassin Pitari. Kaliri Ha, Tanita Tani Miapia Labido, Kaliri Sabo, Mopet the Yizari Yoni, See the Miale Yola Lidori, Tazo Noe Ha, Saza Gamyoshi, Munispe Tanama, Jama Y Sanya Poguru Artin Piabi. Kaliri atwa yangne si de rigo, jama yene ninyo chen shimashi, sisi kainle de. Wiza gamyo ma, munispe luji ha, edilo pulo kainte atwa. Ari sa ogo, miba miato ati pedo sa o, engle badane, rapo bok lo kori, jona jangu riha, ari sa ogo, miba go piayare, miba tamam ho, outaintua tishi jang, lama ye to be ma, jong tando pianwi jula yare. Manashanai Turani, Pia Jong a Kapiazia, Kong Long Turidi. Ari Kong Long the Ha, no wind jong yet, don't that Kong Long lip pity. Manashanai ma Kong Long the Jane Tubiane. Ari Kong Long the Ha, don't that don't do it, Tamin Sabo, Jong Sin Pido Kong Long the Pity. The two Kaliri Ha, Indo Mapiamine, Tamin Tainui Jula Tazari. The two Kaliri Tamin Sabo Adole, she bite with a pea a song, Tassin Pitari. Kaliri ha tani ta tani miya piya la bi ro.
Kaliri sabu, mope te zari shondo, see the relay yawla lirori. Tata no we ha, Sasakam yoshi, Munispe tanama, Jamai sanya pogurigo, dimpia biro, Kaliri adroit yawne, see the rigo, Jamai ne nino ten shimashi, sissy kindly day. Wizagam yuma, Munispe luziha, Arilo pulo kanya adroit, no wingo, Miaswa lisa twali day, Tata, siati ye. เจ้าตัวทานะอันนี้เนี่ยกูนี่ไหนนะอากงลงกูนี่ว่าไหมลูราชิอาจารย์จ้าว่าลูพี่อะไรดีไอ้ดิอาคาโนวิงอ่ะตู้เย่คลีรีโก้ตลาดจริงจำมาอีสิสิปีบุอากูอันยี่จังเลยไอ้ดิอาคามิวนิสเปลูจีฮะอาทิตย์ตัวสิ่งขันยารีไอ้ดิสิ่งขันซากูตุยารีอาคาบีดิชาสุยาฮะจังโอซิอาจีโนวิงอปอมะมีอาสวาลีซาวีตัวลีรอรีถ้าจังคลีรีเย่จำมาอีโก้ สิสิปีบุลูอปากากูตาเปียนตลาดจริงเสียวิงูหลุดดีเจ้ามาคลีรีกษัยที่มีใครมีอยู่ตัวถั่วตันอยู่พิเตอคาต้องปิวบุอัตวาเชื่อตุนาปิวติดดาวเลยและส่งอพยพไปอเคลีเลยตลาดจริงจีนปารีเจ้านามีบ้านเนี่ยด้วยส่งไปมาเจ้านามีบ้านจะอุกาแต่แทนเจ้านาอัตวาแต่นี่เลยยังจำมาแต่แทนเจ้านาอัตวาแต่นี่เลยยังงามู ตรงนั้นเจ้าหน้าอัตวัดตันนี่เลยยินตรงมาลีเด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 นเจ้าหน้าอัตวัดตันนี่เลยยินต
ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေကိုဟိန္ဒူဘာသာဝင်တို့အလေးအမြတ်ထားသောဂါယာကြီးမန္တန်ကိုညီညာဖျက်ဖျက်ရွတ်ဆိုခိုင်းလေတယ်။အဲဒီလိုပြုလုပ်တာကိုကျောင်းသားမိဘများနဲ့တကွတရွာလုံးကသဘောကျကြတယ်။တနေ့မှာတော့ကလာကတားမျိုးမှတရင်တော်တအူရောက်လာပြီးတော့ကျောင်းကြီးကိုဓာတ်ပုံရိုက်တယ်။ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေကိုလည်းဓာတ်ပုံရိုက်တယ်။ အဲ့ဒီနောက်နဝင်းရဲ့စာတင်ကြောင်းလေးတရှိပုံတပည့်တွေကိုတင်ကြပြတာပုံဂယုစိုက်ပုံတွေကိုကလာကတားနေ့စဉ်သတင်းစာမှာရေးသားဖော်ပြလိုက်ပြီးတော့နဝင်းရဲ့စာတင်ကြောင်းလေးကိုအိန္ဒိယတပြည်လုံးကသိရှိကစိတ်ဝင်စားသွားကြလေတော့လေတခြားတစ်ပါးသောမြို့များမှလည်းခလေးတွေကိုနဝင်းရဲ့ကျောင်းမှာအနှံလိုကြောင်းလာ၍ပြောလေတယ်ဒါကြောင့်နဝင်းဟာဘောရာကျောင်းသားကျောင်းသူတွေလက်ခံမှုအတွက်၎င်းရဲ့အိမ်ပေးမှာရှိတ
ပေါ်ရာဆောင်ကြီးမှာကျောင်းသားကျောင်းသူတွေညဘက်မှာစကြက်နိုင်မှုအတွက်စကြက်ခမကြီးတစ်ခုကိုလေဆောက်လုပ်ပေးထားရလေတယ်ထို့အတူသမီးစားဆောင်ညီကိုလေဆောက်လုပ်ပေးထားရတယ်အဲ့ဒီပေါ်ရာဆောင်ကတော့ဂယုနာကကြီးကျက်အုပ်ချုပ်တယ်ကလေးတွေစားတောက်ဖို့အတွက်ကိုဂယုနာရဲ့မိခင်ကြီးအတိတ်တရာချက်ပြုတ်ရတယ်ထို့လုံငန်းများတော်တော်လတ်လတ်လုပ်နိုင်ဖို့အတွက် ရွာထဲကမင်းကလေးနှစ်ဦးနဲ့ယောက်ျားလေးတဦးကိုလေခေါ်ယူခံထားရတယ်အဲ့ဒီလိုနဲ့ပဲနှဝင်းရဲ့စေရနာကျောင်းလေးဟာအိမ်ကြီးကတပြည်လုံးကအလေးအနက်ပြူရတယ်ခန်းနာတိကျောင်းကြီးတစ်ကျောင်းဖြစ်သွားလေတော့တယ်ဘောရာဆောင်မနေထိုင်တဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေဟာဂယုနာကိုမာသာဂယုနာလို့ခေါ်ဝေါ်လေးရှိကြတယ်ဂယုနာဟာဘောရာဆောင်မအချုပ်ဆက်တလုံးလေးထားတယ်ကျောင်းသားကျောင်းသူတွေရဲ့အင်ဂျီပေါင်းမီ
ဝါဒနာပါသောចောင်းသူငါးဦးအားဆက်နေမုံဆက်ချုပ်ပုံကိုတင်ပြပေးတယ်အဲ့ဒီចောင်းသူငါးဦးလည်းနောက်မှဘောရာဆောင်မှာချုပ်လုံရင်ကိစ္စတွေကိုတာဝန်ယူရလေတယ်ထိုခေတ်ထိုအချိန်ကအိန္ဒိယပြည်ပခရစ္စနာမူရတီဆိုသည့်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတဦးဟာလန်ဒန်မြို့မှာနေထိုင်ပြီးတော့ကမ္ဘာအရရတ်သူလှည့်လည်ပြီးတော့တရားဓမ္မတွေဟောပြောနေခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအိန္ဒိယပြည်ကိုရော
ဒါကြောင့်ဆရာကြီးခရစ်နာမူရတီသည်တနေ့မှာတော့အဲ့ဒီအကြောင်းကိုလျှောက်လာပြီးတော့တရားတမတွေဟောပြတယ်။အရိပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကခလေးတို့ငါဟာဟိန္ဒူမိဘနှစ်ပါးကစဉ်သက်လာတဲ့ဟိန္ဒူတယောက်ပါပဲ။ဒါပေမဲ့မင်းတို့အရွယ်ခလေးဘဝကလေးကငါ့ကိုစိတ်ထားဖြူစင်တဲ့အင်းဒီဖန်ဆန်လို့ခေါ်တဲ့အင်္ဂလိပ်မကြီးကမွေးစားပြီးတော့
London Mew called Dalu. Naha Homawe Jibing Kayari. Homawe Jangni Kayari. Homawe Jangni Kayari. Takatu Pinya Gole, Homawe Ting Kayari. Dazao Hindu Zagao Lele Papam Pyota Tobu. Dazao Mindu Go, Naha Homet Diata Mariuli. Ingle Bata Neve Hobame. Naha Pide Akama. Minu Tijene Megungo. Sayuete Yasiwa Mashi Pido. Nasi La Boba. Napi Zapi Bame. Minu Janga Ingle Zaga Pyote Jansuro. Nga aka aka te biro mashi lava wulu biobi, kaliri go tuye tamamia biobia lidi. Mimi atwa mapi shinaido atwimia shiva gale, migo mia shi tawi minaizao, peko lai lidi. Edi aka kaling et ua tala biro, siazi, Krishna muredi kamia. Genoa sane ji biro mamiwao kamia, no neve miwa milu quentan lidi. Edi aka Krishna muredi ga. Minai marelu quimpu lai lidi. Kaliha lonzo ma pioshin tuare. Edino mili dori. Atako teying eziva the lalu midi. Ari aka Krishna mure dia. Zivila kali yelu pianpido pilai de. Kaliale. Te dolu zida maho lalu tayu mi viane. Erale de tampo. Tate sure yu e chakuale ngezi la barilu. Krishna mure dia pianu pili de. Maninya nia genoha. Gobiali talane bami side. Chinoye gobia ha di gongye jo ale de deo to me de. Di gong ha na bain piatuare. Dabi me mateu kamia. Na bain lo atashini de. Na bain lo ha genom yasi ogani huisha tuare. Chino atatakuani na kupia on lo lady. Nye ziwa manalo pian yu me de. Adi aka Krishna mure dia. Mimbiore a dine deke piake yino. Nye ziwo mashiwa wulu pian yu pidi. Adi aka kalia. Eraro tali baro siazi ye. Digongi ataka pema shira lelu mele do. Jayadu apongha. Wakane shimo chali de. Krishna mura diaro. Mie kobiane tu mima. Digonga napain piapido. Ata naku piatuare suro. Digongi ataha. Mie kobiama shile me tinelu. Sheshu pashone pianwe pili de. Siati, Krishna mura dia apigo. The janglonga the bota dwabi pilu. Jana jangdu rio. Jana miba riba. Lako lawa diwi, aya baya, si mo lai jali rori. Hagewashi. Dinit maru ye, audio port for everyone you do chaniani tinsa bigede. Sayusia mithin kaye. Sabri ne maune mishu mubian tiban suri. Selenwi asad tinsa mu, dinit launa vejanao ke piwashi. Manepia ma. Tibango balu mui pomale suri. Satay mangu tinsa bidoma pite adra. Samyo nasimu peko ine. Tini e tinsa muani no salai bari. Nasendu pritamya alo.